Al agnul de glesie di Sardi scrivì: Chel ch'al è paron dai siet spirts e des siet stelis al dîs cussì: O cognòs li tôs voris. A crodin che tu sedis vîf e invezit tu sês muart. Da di ca, rinfuarcis ce ch'al reste e al sta par lâ, parcè che no ai cjatadis li tôs voris rifinidis denant dal gno Diu. Visiti mo cemût che tu âs acetade la peraule, metile in pratiche e menditi, parcè che se no tu starâs in vuaite o vignarai come un lari, cence che tu sepis l'ore ch'o vignarai li di te. And è però a Sardi di chei che no àn sporcjâts i lôr vistîts. Lôr mi compagnaran cui vistîts candits, parcè che a mertin. Chel ch'al vinciarà al sarà duncje vistût a blanc, no pararai jù il so non dal libri de vite, ma lu ricognossarai denant di gno Pari e denant dai siei agnui. Chel ch'al à orelis, ch'al scolti ce che il Spirt ur dîs a lis glesiis. Al agnul de glesie di Filadelfie scrivì: Il sant, il vêr, chel ch'al à la clâf di David al dîs cussì: Cuant ch'al vierç lui, nissun nol siere, e cuant ch'al siere lui, nissun nol vierç. O cognòs li tôs voris, o ai vierzude denant di te une puarte che nissun nol pò sierâle. Cun dut che tu âs pocje fuarce, tu âs metude in pratiche la mê peraule e no tu âs rineât il gno non. Po ben, ti regali un pôcs di chei de sinagoghe di Satane, di chei ch'a disin di jessi judeôs, ma a son bausârs, parcè che no je la fè vere. Ju fasarai vignî par che si butin in zenoglon denant dai tiei pîts e sepin che ti ai volût ben. Già che tu âs metude in pratiche simpri la mê peraule, ancje jo ti tignarai vuardât te ore de tentazion, che sta par plombâ sul mont intîr, par staçâ la int di chest mont. O vignarai in curt. Ten strent ce che tu âs, par che nissun no ti puarti vie la zoe. Chel ch'al vinciarà, lu metarai tant che une colone tal timpli dal gno Diu, e nol saltarà fûr mai atri. O picarai sun lui il non dal gno Diu e il non de citât dal gno Diu, de gnove Gjerusalem che ven jù dal cîl, di li ch'al è il gno Diu, insieme cul gno non gnûf. Chel ch'al à orelis, ch'al scolti ce che il Spirt ur dîs a lis glesiis. Al agnul de glesie di Laodicee scrivì: L'amen, il testemoni fedêl e vêr, il principi de creazion di dut, al dîs cussì: O cognòs li tôs voris, no tu sês ni frêt ni cjalt. Fossistu almancul o frêt o cjalt. Ma già che tu sês clip, ven a stâi che no tu sês ni frêt ni cjalt, o stoi par gomitâti de mê bocje. Tu disis: O soi siôr, o ai ingrumât une vore, no mi covente nuie atri. Ma no tu sâs di jessi un disgraciât, un biadaç, un pitoc, vuarp e crot. Ti consei di comprâ di me aur spurgât cul fûc, par deventâ siôr, vistîts blancs par taponâti e par platâ la vergogne di jessi crot, e coliri par onziti i voi e par tornâ a viodi. Ducj chei che ur vuei ben, jo ur cridi e ju cjastri. Mostre mo un freghenin di passion e torne in te. Ve, jo o stoi a la puarte e o tuchi. Se un al scolte la mê vôs e mi vierç la puarte, o jentrarai li di lui, o cenarai cun lui e lui cun me. Chel ch'al vinciarà, lu fasarai sentâsi dongje di me, su la mê sente, come che jo o ai vinçût e mi soi sentât dongje di gno Pari, su la sô sente. Chel ch'al à orelis, ch'al scolti ce che il Spirt ur dîs a lis glesiis.